Tuti di dalam kagak bakalan dan ibu dan rombongan datang. Hey, no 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 no, siapa lu kata? Potuti. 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 Jangan asal nyebut lo nama Potuti di sini. Kenapa, Pak? Eh, Potuti di sini tuh cakep-cakep. Cakep-cakep. Sampai namanya tukang masak namanya Potuti cakep. Oh, Potuti juga. Lakinya cakep. Terus Oh. ada lagi? Ada lagi. Yang mana? Nah, jaga warung pom bensin namanya Potuti. Oh, bensin literan. Ya, eceran yang lu suka ngutang. Terus siapa lagi? Sama anak juragan gue yang lagi diungkap. Lagi diungkap. Iya. Yang paling botoh. Wah, cakep banget, bukan main dah. Nah, ini Bang Ipul. Kita jauh-jauh dari Larangan ke Kunciran. Potuti ada tiga, yang mana Bang Ipul? Oh, iya. Oh, yang pertama katanya juragan bensin. Lah, dia kagak tahu, Bang, nyerah aja. Nah, itu Yang dia. mana? Yang ketiga. Ya, saya satu sih, cuma satu doang. Ya emang bener, Bang, kalau nyoblos nomor 1 Satu. yang sah. Tuh. Wah, Aman? Kalau nyoblos nomor 1 yang sah, kalau Eh. 2 kagak sah. Betul. Bener Lah, kan? Eh, bego. Lah Gua- kan kecil. Itu bukan mau nyalek setan. Eh, bener, ini tuh namanya tuh sosialisasi. Nyalekin nggak ada duitnya 55. Ya lu, gua mau dapet. Oh, Eh, Bang. Makanya lu ikut gue. Oh iya. Eh, masang spanduk bego. Loh. Baleho 300. 2,5. Eh, orang besok-besok kalau ada caleg, Bang, ini, iya Bang, iya. Gua lanjutin. Amplopnya dulu. Caleg ini. Bang, nih kata Bang Ipul sama Potuti cuma satu. Siapa? Ya Tuti Alawi ya, Bang, ya? Tuh, Potuti Alawi ya, Bang. Sembarangan lu kalau ngomong Tuti Alawi ada Nah, itu juragan Ustazah, Bang. Ustazah. gua. Eh, Lo coba tanya dah. Siapa nama bapaknya? Tuti Alawi, bapaknya, Bang. Pak Sudarga. Oh, Pak Sudarga. Namanya siapa? Namanya Ibu. Wah, ayo lu nggak jadi ya lu. Ayo. Ah, Berarti waktu pacarannya nggak kenal-kenalan sama babanya. Bang, begini. Bang Ipul kalau melancong ke Kunciran dan kebetulan banget kalau lagi ngapel mah baba mamanya lagi pergi juga Enggak, gue malam pengen minggu. tanya. Dulu kan kalau dulu nih, Iya. Tong, lu kalau mau main ke rumah cewek lu, rokok baba lu tanyain martabaknya apaan yang demen, keju apa kacang? Nah, tenang, Bang. Bang Ipul setiap main ke rumah, Iya. pulangnya selalu ngepelin. Oh, ngobrol begini maksudnya? Lah, ngepelin doang salim, Oh, maksudnya mau salim. pulang. Oh, jadi anak juragan gue? Lah, kagak salah. Eh, kagak salah Bang Ipul beli lemari tapi sayang rusak daun kunci ya. Iya. Kagak salah Bang Ipulnya datang kemari tapi sayang tuh perawan udah ada yang punya. Lah, Udah, kalau punya. udah ada yang punya. Buset. Mantan gua, Tuti. Oh, Tuti gitu ya. Tuti. Mau bagaimana? Apa sih, Bro? Hah? Berapa banyak surat yang udah gua kasih ke mantan gua? Oh. Surat cinta. Surat tagihan listrik. Buset. Tukang PLN ngabul Kagak. aja. Gua, dia kan tadi ngomong di sini, gua Ah. nengok dikit nih, bapak begini. Itu. Kalau waktu dia ada yang punya. Ada. Bang, Bang, kita mah terlanjur dari Larangan sama kemari, Bang, ya. Cerucuk kuburan Cina ke rumah musim Bang Ipul yang ngajiin. Biar kata Potuti dia aku yang punya. Nih, Bang Ipul kalau udah mau, nih hari bakal dijadiin. Oh, Bang Ipul bergerak nyari. Bekeras. Hah? Bekeras. Bekeras. Lihat dirinya udah lempeng. Udah keras. Berarti kagak mau pulang Bang Ipul. Kagak. Bang, ikan betutu mati ditusuk eh dalam kuali kudu masak ya. Ya. Eh, ini palang pintu gua izin masuk sebelum abang penuhi persyaratan. Lah syaratnya. Wah, enak syarat. Lah, sebutin dah. Lu mau tahu anak syarat ya? Apa Gua syarat? kuping dari Tangerang eh ketipin mati cari menantu. Nah. Pasang kuping abang terang-terang hadapin dulu jago-jago gua satu persatu. Oh, ngadep jago. Wah, ada. Di Lah, sini coba. kampung jagoan. Lah, coba dah Eh. tunjukin kemaluannya. Kalau yang ini sih jago ngibul. Oh. Oh, kan? Main dorong-dorongan dah. Oh. Ntar dulu, oh, kok lu mirip dua? Nah. Ah, ini mah ujung-ujungnya lari ke dia-dia doang. Eh, udah nggak boleh megang-megang. Lu main di jok keluarga. Ayo, ayo banyak bantu ayo. Wewe, wewe, kiper. Ayo udah ikutin. Tahu Kevin, Kevin bukannya. Ayo dah. Ya, ya. Weh, Adek abang sama aja. Lu sekali ngajak misahin adek lu kan. Bilangin aja nggak bisa. Ini kok dari JNE mana sih? Bos mau udah kirimin video Ki, kalau muka bagus kayak gini nih. Oh. Coba Lu tunjukin, Bang. Itu baru adeknya, sekarang abangnya. Ah, mentang-mentang dekat mertua lu. Ah. Ya, biasanya lu main kagak gacor. Biarin di sana mertua gua yang bilang adek gua, biarin. Juragan, Bang Ipul biar gua belain. Nah, kalau jadi kalau masuk kampung ini kudu bisa silat. Ya kudu. Kudu bisa yang namanya rubuhin palang pintu. Iya. Palang kereta, Bang Muge gigitin. Iya. Gua kira gua iya. Eh, Jangan digigitin. kalau emang mau begitu apa mana bakal gua turutin. Jauh ini penari. Lu nggak inget Win, dulu lu kawin juga begini, bikin repot orang. Lu kawin lu bikin repot gua pagi-pagi lu teleponin. Bang, kalau lu mau tahu yang dalam RW, abang lu tahu yang namanya kalismanan. Maksud lu? Kalau abang mau tahu yang namanya juara, nih gua kasih permainan. Oh, foto bang. Foto bang, ya foto. Gua tahu duitnya banyak nih ya. Bayangannya nih. Ya lu. Mukanya banyak. Banyak. Ayo coba lu. Eh, nah, udah. Oh, biasanya udah Lagi. Lu banyak tentang dilihat ke baba. Lu tuh banyak. Ngapain? Datang ke rumah. Gua nggak ada kopinya. Nggak ada duit di sini sama nyeduin. Hah? Bini lu di sini sama nyeduin. Ada. Ada lu buat kayak gua. Ada. Nur, ingatin Nur, biasa dia kalau main gini ngelirik yang lain Nur. Ingatin. Iya. Di sini berani nggak? Gue pengen lihat gitu aja. Apa gimana bang urusannya? Ah. Bubar. Kembali, lu ke sono, mau juragan lu. Yang suruh bubar sono. Gesekan pelan-pelan. Tenang aja, palang pintu dilindungi sama BPJS. Oh. Kata siapa? Kata gue barusan. Di sini kalau dilindungi sama Nian. Apa? BPJS. Ih, manusia dilindungi, monyet bukan dilindungin. Eh, Buset. lu kok main PT 01? Hah? Lu main klub PT 01? Emangnya ngapa? Sombong amat. Lawan gua mana? Hah? Lawan. Lu Buayanya hidup, buayanya hidup. kagak masih ngerti aja kalau di belakang dia. Orang ngomong main lu Ali. Weh, lu ngapain? Lu ngapain, PA? Hah? Lu ngapain? Lu tahu, gua ajak dari jam 5:30 dibangunin. Oh, bangun. Lu aja di 5:30. Yang dibikin ribet dia doang nih. Siapa lu? Dia acara-acara dia. Lu ngapain di sini? Lah, ngapain? Udah kerja lu. Ngapain main malam pintu? Udah tadi absen di rest area KM 13. Enak banget lu. Kantor lu di mana? Di dalam Mogot. Lu jawab ngapain? Main palang pintu. Nanya lagi. PA, ini ngapain bang? Eh, bang, ini orang nikahnya ibarat-ibarat partai. Partai. Bang, Partai apa? PKB sama PKS. Nah, PKS dulu. PKB dulu. Oh, PKB. Gue bilang PKB. Iya. PKB, P-nya. P, peliharalah norma-norma dalam pernikahan. Amin. K-nya K. Karena itu akan membuat keharmonisan dalam rumah tangga. Amin. B-nya, B-nya. Berikan rasa sayang dan kasihmu kepada istrimu agar dia terlihat bahagia. Amin. Ya Allah. PKB. Terus? PKS. P. P, pernikahan adalah sebuah ibadah. Nah, K. Kita doakan agar keluarga menjadi sakinah, mawadah, warohmah. Nah, S yang penting S, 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 S. Yes, Nah. siapin amplop sama Nah. KWH-nya. Nah, tuh yang benar tuh ya. Nah, itu tuh. Nah. Noh. Bro. Juragan udah nyengir aja, Bro. Tenang, Bro. Tuh. Ngapa? Minta saweran. Lah sama juragan lu. Kosong. Weh, Bro, tenang aja. Engkongnya Ewin udah siapin. Mana Oh. engkongnya? Ada. Bisa mertuanya. Engkong. Oh, ya. Lu bilang, lu bilang engkong lu. Mertua, lu jangan ngoceh. Engkongnya, mertua lu itu. Mertuanya dibilang engkong. Lu anak durhaka lu. Mantu. Eh bang, lu pantun apa berkelahi? Pantun jadi berkelahi. Jangan lama-lama. Eh bang, di kantong tinggal juga habis kembalian dari warung. Siapa bilang kantong? Eh pantun, goblok. Eh bang, di kantong tinggal juga habis kembalian dari warung. Laka-laka lu boleh kayak jagoan loke-loke kandang burung. Perasaan gua udah doain, malah gua ditampar, setan. Beseknya kagak ada, Pak. Belum makan dari pagi. Oh, tuh, lagi nah, lagi yang tahu Babang ngapain, Mbak? Masih orang bapak begitu belum makan. Oh, kira. Yang jarang Pak, rebutan duit jating. Tungtung ale-ale anak kecil nonton Gatot Kaca. Hidung lu udah gede, udah kayak rembet. Eh bang, jangan lama-lama. Bang kelit yang kelit berkicat kelit keran dalam alus kebanyakan ngomong kebanyakan banyak tunjukin punya lu. Eh, kebanyakan. Oh. Iya. Udah, gua kasih sama anak yatim. Tuh, disawer terus. Kalau cepet dah, gua mau ngambil. 2000-an lagi. Sama gua topeng monyet. Hah, cepet, cepet, cepet. Ah. Dah, itu berapa ya? Ah! Eh, gua yang doain setan. Iya. Alhamdulillah, udah banyak rezekinya, Bu. Amin, amin, amin. Enggak, gua dapat mah enggak naik gua ambil lah. Enggak dulu nih. Dia tadi pakai sarung enggak bisa. Eh. Lu ikat, lu ikat. Gua ajarin. Oh, tangannya udah begitu, tangannya enggak ke bawah, tangannya enggak ke bawah. Lah, Sen. Lah, lah. Dulu, apaan lu? Dulu, aduh lu, setan. Aduh, aduh. Ih, kok yang lu ngambil ucapan doang? Lah kan gua bilang, adat Betawi jangan mau 2000-an sama gocengan. Oh, Kita iya. harus berubah. Ah. Apaan? Berapa? Enggak ada. Ada tadi kantong. Cuma bawel tuh. Lalu kurang. Udah. Sini dulu. Udah. Sini dulu. Enggak mau. Ah. Eh, anak gue belum beli pampers setan. Sini, sini. Tadi kan juragan gua. Enggak, anak gua belum beli susu. Eh bro, bagi dua sama SGM. Sorry ye. Sorry ye. Gak level. Gue 1 juta baru mau. Gue capek. Emang lu anak yatim. Kuat. Gua ngaku. Omon, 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 omon. Lu gacor amat, Bro. Yoi. Ya, jatuh kan tuh bocah. Ini empeng gua. Ntar dulu. Pesan Baba Amsar begini. Fahmi, menangin aja Ipin karena Ipin anak aku. Oh, hati-hati deh ya. Aduh, mak gue yang ngedong-ngedong. Aduh, Rama. Aduh, Rama. Ada lagi. Ada nggak? Eh, Mami. Nih gocapan udah Mami belum? Eh, ntar aja juga Mami. Udah. Udah, mana? Eh, iya. Balik nggak, bro? Balik nggak? Nih, lawan nggak, Mi? Ada lagi nggak? Apa sih, lu? Orang. Kata belum makan. Waduh, waduh. Ya Allah. Lele. Eh. Dapat 200 pura-pura pingsan umroh. Udah 200 juga. Lah begitu doang Bang Randy. Masih ada uang. Wah, Bang Kira. Eh. Ah, baik. Yang mana jagoannya lagi? Tenang bang, ini udah urusan saya. Ya. Udah dibayar. Pegangin. Bib, maju Bib. Barangan lu kata. Eh, ini hari jangan pakai lama-lama. Yang pertama gue pantangan yang namanya berantem pakai bercanda-bercanda orangnya. Yang kedua gue kagak melihat biasa lu ketemu lantaran palang pintu mainnya lama. Mendingan lu balik cari perawan di kampung yang lain gue bilang. Buset, lu nyuruh gua balik. Gue kata balik, balik. Mau balik Bang Ipul. Lanjutin. Kenapa bang? Hah? Oh, apa katanya? Apa katanya apa? 300 tambahin. Enggak apa-apa. Gua setuju. Makasih, Mbak. 300 tambahin. Apa? Mau dikawinin sama nenek. Iya, palang pintu. Iya. Iya, yang udah jalannya gini. Lanjut dah. Bang, ini ada gua pantun. Kenapa? Buntut kuda di tong sampah, petang hari sampai pagi. Maksudnya? Kalau gua udah melangkah, pantang buat mundur lagi. Lu kagak mau mundur? Kagak. Ini aja jangan pakai lama-lama. Kenapa? Duit tiga pasang dadu pukul tong tong kayu cermek. Maksudnya? Nyari kita berantem kita pukulin siapa yang menang? Wes. Ais. Lah ngapa, Ran? Wah, Buset. Main palang pintu main debus. Banyak penjolannya ya. Yang itu capek. Kali apa? Kali kamu. Ayo lanjut dah. Lanjutin. Ayo. Wes tak wes. Wes tak. Wes. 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 Ah, lo. Sapi nomor 3. Pengorbanan jambrong. Kalah, Jal. Kalah, Bang. Hebat. Kalah hebat. Ayo bilasin Bang Kiki. Woi. Pulang. Ini apa sih? Dipoto. Dipoto. Bang Kiki lagi dipotret. Kameraman. Kameramen. Pulang. Ngapa? Lu ngapain? Ki, apa bajunya? Kualat lu, Ki. Eh, makan menang sama gedenya. Pulang lah. Ogah pulang begitu aja. Wah, lu tetap nantangin gue. Jelas. Orang mana lu? Orang Citerep Lu gak mau pulang? kagak pulang begitu aja. Lu tetap nantangin gue. Jelas. Lu kagak tahu Siapa? kalau sarung udah di pinggang. Marah. Kagak muat, tolol. Pulang. Ogah pulang begitu aja. Lu kok ngotot? Lu kasih masuk tuan muda gue buat duduk di pelaminan. Wah, tuan muda lu pengen duduk. Jelek muncrat. Pelan-pelan aja. Gara-gara Erwin, tolol. Jam gue telepon nih. Jerak lagi. Terus? Hah? Mainnya gue kepagian jadi. Pulang. Ogah. Juragan lu pengen duduk. Nah, Bang, bunyi gue patah-patahin. dihambal, Ambal gue makan. diupin, Ubin gue hancurin. digenteng. Gue nemplok. Makanya monyet segini biangnya semana nih? Terus lu kagak kasih masuk tuan muda gue. Oh, tidak bisa. Tidak bisa kenapa? Hah? Jangan pakai lame-lame. Kalau kata pemadam kebakaran pantang pulang sebelum rumah terbakar. Pengen dong. Lu hebat, Ben. Jelas. Sekarang dari tadi kita main berantem-beranteman. Ah, Nah, ini hari kita main tebak-tebakan. main kepinteran. Wah, juragan lu kita punya pinter. Jelas, pinter. Juragan gue lulusan UGM. Oh, kuliah dia. Jelas, Universitas Gajah Mada. gendong macan. Lagu tolol. Nah, gua tanya sama juragan lu. Kenapa? Lu tahu kebo? Kamu Gua ganti dah. Tolol. apaan? Kok diganti? Terus? Ini ribet ya tadi. Jadi dia begitu. Dibayar berapa sih dia? Anak kecil nganggap aja, dede mau nete dah ini. Perawan mana sih pun dia hitam. Wah, aja nih. Gue kayak sapi susu. Terus? Udah dah. Udah ada apa? Lah, Pulang. Bang. Kenapa? Lari-lari di siang hari. Ah, Kembang hitam belum tentu mati. Gue di pojokan, gue jongkok sendiri. terus? Gue jongkok diri, kembang berantem gue cari. Begitu? Ya. Kirain jagoan pentil yang gede bodongnya gede tuh. Hah? Oh, kirain bodong. Lah, Udah jangan pakai lame-lame, penghulu udah mau datang. lamaan. Rites sumbunya hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa bakal menang. Bas. Apa petasan, petasan. Bego. Alhamdulillah. Apa Tar dulu ya, tar dulu ya. Ya, ayo. Udah, ribet dulu, aku udahan. Oh, ayah mau nyawer. Iya. Oh, Jamrong. Lu nggak tahu Ewing ngancem aja, lu mintain ayah gua getik lu. Ya yang merah belum? Hah? Gua tanya sama lu, Kenapa? Pesan terakhir apaan buat lu? Pesan buat bini gue. Iya. Kagak ada lah. Mana? Berapa duitnya? Oh, sini. Nih. Tuh. Ambil lagi kayak. Ambil lagi gocap. Kenapa? Ya, gocap lagi. Ya, sebelah kanannya. Tadi sebelah kiri. Ah, Tabokin aja, tabokin, tabokin. Apa? Gua area. Cepet ya, cepet ya. Merah tolol. Lu banyak kamu tabokan. Lu sombong banget. Ah, duit saweran gua nggak perlu. Emang apa? Eh, kalau duit saweran gua sumbangin. Oh, kayak yatim. Anak bini gue. Berarti anak lu yatim dong. Lah, namanya tolol. Pak, lanjutin. Tambahin 200. Anak. Bas! Bas! Mah. Lu cepetan tuh, Mas. Lu udah kerjain. Pahlawannya botak. Pulang gue dulu. Ah, ah, tuh. Blas! Hah? Yes! Mwah! Homo jagoan. Biarin. Pokoknya nge-gym kebeler ya urusannya. Gua ngantuk. Hah? Yes! Allah. Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini sapi yang perutnya gede. Maju, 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 maju. Lu maju, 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 maju aja lu. Habis ini. Mana lawan aku? Wah. Sini. Apa emang? Lu mentang-mentang ada ayah, ada mami, ada mertua lu di sini. Gua lagi nyari duit. Nyari duit. Nyari duit siapa yang buang? Itu tadi banyak. Ah, palsu tuh. Rip, ah, jangan pakai banyak bercanda. Ya. Kesian, harapan gua nungguin. Emang dia doang, gua juga nungguin dari tadi. Ini ntar malam minggu banyak orang pergi liburan. Karena gua udah ke Taichan. Bodoh amat lu mah. Nih, kemauan Bang Ipul jangan suka lu ganggu, bukan lagi dikit bebes untuk comberan. Oh, Bang Ipul mau hajatan keturutan nih malam. Iya. Eh, bilangin sama Bang Ipul. Ah, Bisa berarti bersarung kalian sepelan-pelan jangan sampai gompal. Ya. Ini hari gua nggak ngerti, gua nggak peduli resep kan mesti batal. Lu mau batal-batal lu ganti lu pelampang. Nah, tenang ada ya. Udah, gua sudah lama. Ah, lu bingung kan lu sama ayah lu, ayo. Ada hujan lah pokoknya. Oh. Ayo mau bagaimana? Lah, udah jadi. Gua merah, gua tukerin, lu tuker, gua gapain? Mas. Eh, Iya. Lu kagak monyet. Ganti lagunya. What? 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 Bacok nih, bacok. Ada ayah, gua mati ntar gua. Hey, West, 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 West. Ya. Kasihan, ah. Ah, kasihan Pak. Kabul, amin, amin. Kan aku masih kecil. Ayo lagi. Lagi. Lu mau tikung lagi aja bro, gue yang ngos-ngosan ini. Abang mau masuk? Pegang, Bang. Abang maju dulu. Juragan gue lu suruh ngadepi siapa yang bayar? Lah kagak dia mah enak banget timbang berdiri sama perempuan. Lah terus? Gua bonyok-nyonyor. Pinggang gua sakit banget. Lu kawin lagi. Hah? Kawin lagi. Abis gua dibedik. Ya, gocap, gocap. Lumayan. Ayo pulang. Udah rapi sih. Udah dibayar gua. Wes, Wes. Yes. Alhamdulillah. Biar kayak ayam. Biar kayak ayam. Eh, bacok nih. Lu mah tenang-tenang aja. Matiin. Buset jangan. Kok gua dibantai sama ayam? Wes, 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 wes. Oh, bentar. Bentar, Win. Cak, ulang, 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 ulang. Ulang. Udah enggak apa-apa, enggak apa-apa. Bagus banget. Emang lu nyolong di mana? Nyolong di mana lu? Hah, ayam mana lu kalau? Buset bunyi banget. Coba dah ronsen. Coba ronsen lah. Tenang. Coba gedein arahan pintu biar benjol. Lepasan begini nih. Lu mentang-mentang ada ayah ada mami ada mertua lu. Gua kelepasan, Ri. Batu setan. Bang, bagaimana bang? Lu bagaimana jadinya? Lu mah bodo amat. Ini juragan gak mau masuk bang, udah boleh masuk bang. Bang kata juragan ayam makan buih termai dan diasinin yang makanan kandang kuda. Iya. Syarat pertama abang udah penuh masih ada syarat kedua. Ada syarat kedua. Iya. Tukang laksa dagang yang malam yang muter ke pasar Keranji. Nah, Juragan ayam pengen tahu pengen dengar juragan abang bukan bisa berantem tapi juragan ayam pengen tahu abang gak ada bisa ngaji. Bang, insya Allah bang, kita orang Betawi pegang kita cuma bisa ibadah, sholat sama ngaji bang. Kalau emang syarat kedua harus ke gedung ngaji, kita bahkan bacain bang. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillah bang ya, abang punya syarat udah kita bacain semua bang. Apa kita boleh masuk bang, Bang Ipul? Juragan ayam cuma satu bang. Ya. Bangga bukan bermarah-marah, emang kayak satu orang sedikit. Juragan ayam bangga bukan sekarang bangga calon mantu seperti Mas Ipul yang diharap-harapin. Terima kasih. Salam di akhir. Thank you.